Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan Adelia. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Narigat no managsospetsa ti asawa. Tamabalin nga iso ti mangitunda iti pan nakarakrak ti pamilya. Bueno papagayam, intay dinggen ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod ni Pagayam Adelia. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Yeah! Abay, kastoy lang ti sida, ha? Sayo ti lang? Pasensya kan lakay. Awan ngamin paggatang ko itinaimas asidaan. Di ko namkit di. Inted mo iti lalakim ti kwartam. Tony, namin anon nga imbagagkan ka. Awan lalakik. Ulbud ka talaga. Apaya dinanog na. Tatang, di mo danugan ni Nanang. Hoy, di ka magibiyang dito ya, Dennis. Imubingan ka man nakibiyang. Kanayon nga minadangram ni Nanang. Tunggal mabartag kayo. Kakaasin ni Nanang. Ano yan? Nalalaing ka pa yan ng itisyak? Anay ko, Tatang! Hoy! Sumardeng ka. Di ka makibiyang dito eh. Anay ko. Gusto ko man, Tony. Di man dangran ti anak ta. Ha? Dennis, anak, pumanaw ka na. Kartingam. O, Nanang. Hoy, Delia. Awan sir bim akabala! Tony, pangasim. Di mo dadaulan dagiti kagawaan. Di mo ibarsag dagita baso. Dagita lang ang tinabat-bati a kagawaan tayo. Anak ko, apay alimbitom day tarupam. Awan day to'y nanang. Ay, amuklatan. Kinabil na kamanan ti asawam. Nanang. Ay na anak ko aya. Aginggat kaano ka di nga ibantay mo ti bagim kan kuana. Kasladyak ngamin kabailan abyagan ti anak ko. No si Syaklaan, nanang. Una, ngam an-usam kadilatan ti kasday nga ugalin na. Anusak pa'y lang ti asawak. Agingga iti kabailak. Barang agbalbaliw ton. Lakay, nagapong ka di. Ije, ayan ti kumpare. Nabartak ka manan. Sana ka nabartag. Awan gayam. Imakar ka no mat iti pagdaitan ni Paridante. Wen lakay. Kakakar na italaang nga aldaw. Amo ka! Imakar ije ayan mo. Tapno ka na yun kayo ngagkita. Anya? Imakar, gaputa adayo nga ad-adut agpadait ije ayan mi. Rason! Mamwak tula nga aramid kayo. Makita yun. Jack amukan ka, Tony. Nagrugit a talaga ti panagpampanunot mo. Sige, maturog kan. Tapno saan akong pormi ti ibagbagam. Day, apay mare. Nakaul-ulimag ka mat. Kasla nagdakkal ti problema. Parikot ko ti asawak, pare. Oh, taapay mare. Kanayo na nakainom. Tunggal agawid. Nabartak. Talaga aparikot day tamare. Bayam, kasaritak inton agkita kami. Saan? Di mo aramidan ti kasta. Amangan no addarumswa aparikot. Anya, palagi pa kumalaang ti kumparek. Saanan, pare?
Amangan no ad-adda apagatapan na ka. Idinto pa'y naamuan na nga imakar ka dito ay. Kat sabalin tinapanunot na. Kinunana atap no kano kanayon ta nga agkit kita. Ay, unay matan ni kumparek. Jaklain pagarup akas tagayam ti panunot na. Ibagbagakon kan kadag ito ay. Tapno ammom ti araramidam. Amangan no adda pagsabatan nyo. Kat pagaramidan na kaitidakas. Ad-addan tumanan aparikot no kastaman ti mapasama. Hoy, Dennis! Isardang mo man pa dito panagay-ayam mo iti bola. Apay ka di, tatang. Umay ka dito, Tadadamagag. Anya day jay, tatang. Adda ka di makitkitam, akakuyukuyog ti inam, ije pagdaitan. Addamat, tatang. Kanayon dang agkadwa no mapandamangan. Ha? Lalaki ka di, Dennis? Saan, tatang? Ningay anti magda abusda. Sigurado ka nga awanin sa bali? Wan, tatang. Masigurado ko dayta. Amangan mat no binilin na kati inam, adi mo ibagbag at imakitkitam nga aramid na. Saan, tatang? Ngam apay akas tati damdamagan nyo. Kaya't ko lang tiyag sigurado. Sige, pumanaw kan dito. Wan, tatang. Nagalasan ti kasjay nga ibagbagam iti anak mo. Ha? Panagkudam ka di. Kat mayat ti kasjay nga ibagbagam iti ubing. Addakan. Wen, nangag ko amin nga imbagbagam iti anak ta. Anya ka kadi. Awan ti madingar aramidak, Tony. Iso asaan mo ko maapagdamagan iti kasjay je anak ta. Wen, umaya kon. Bye. Asino man enje inawagam, Delia. Kita man ta cellphone mo. Kunaktupay kat. Ni Dante ti imawag. Imbaga na amasapa ka? Tapno nawaya kayo, ije pagdaitan, ha? Tony, bigbigat ngam agsususpet sa kamanan. Nabatad mat? Ni Dante je inawagam itay. Kat amuklatan nga adda nagtulagan nyo. Iso amasapa ka arumwar dito'y balay. Daytoy ti maiparbang iti daytoy a cellphone! Imbarsak mo matan ti cellphone ko! Tapno di na kan maawagan ni Dante. Inawagak nga agpaiso. Ngam imbaga na lang ang masapaak. Tada na sapa nga agpadait iti innam abistida. Kat awan pa'y dagiti kakadwak a babae. Aniya? Mamati kan? No di ka mamati. Sige, mapanta ijay pwesto. Tanidan ti am mismo ti pagdamagam. Ha? Aglablabos kan, Tony. Ang mga agbabawi ka iti kastangar aramidam. Di nakpagsawan iti kasta, Delia. Amo ka! Natangsit ka! Gaputa at dalalaki, mapagtangsit mo! Sige! Tumpaan nakpay no kayat mo! At titirupak! Derderam tirupak iti tumpaan no kayat mo! Naladaw ka, Madelia. Kunak no masapa ka, tay nawagan na ka ni Dante. Ang imununak pa'y matasimmang patngam sika. Kuamam, pasensya kayo kuman. Adalang amin nakasingak itay. Uray ikisayon iti sweldok ti bayad ti panagdait ko kumaitay. Ay, sana kasta ti kayat ko asawan. Mas daawak lang amin. Dain yawag ni Dante itay nga agrubrubwat ka kanon. Ma'am. Oo. Ni, apeng agsangit ka ngay. Di mo pa kadanagan di padait asaan tayo naawat. Tagsubli ka nulatan inton aldaw. Nasayaan mo't nukas na, ma'am. Tapno sana sayang. Ang baybay amang panay tapadait. Tikit di damdamagag ti sungbatam. Apeng agsangsangit ka. Awan?
Ma'am, Anyang awan kat agsangsangit ka lang arudan. di nga minasawak, ma'am. Iso ti parikot ko. Ipapilit na nga adta lalaki. Idinto taawan. Tony, ada ka di pa'y aramidam? Awan. Apay ka di. Adala kayat ko nga ibagakan ka. Amo ka maragsakan ka iti daytoy. Anya data. Masikugak lakay. Dua abulan ng tisikug ko. Ang mga no babae ti maikadwa nga anak ta. Anya. Apay akas ta ti jar mo. Di ka di maragsakan? Maragsakan hak. Apay ka din nasaan. Agpaiso? Wan. Ang data. No may panagnak mo. Asak ti ama ti sikog mo. Wen alakay. Asino kumapay ngay? Kat si kamat ti asawak. Kan si kalaan ti ay ayatag. Manon ti tawan ni Dennis nga anak ta. Apay nga ita ka lang agsikog. Ita. Tagkatrabahuan kayon kay ni Dante. Lakay, si Kati ama daytoy. Kan adamot asawa ni Dante. Anya ti amok. Ang mga nulimed nga dar-aramidan nyo. Ne, agsangsangit ka manan, Mare. Jak nga minin mawatan ti rinak. Ma'am, kan jak amo na niya ti aramida. Apay nga minaya. Agat atap ti asawak. Amangan kanunusaan nga iso ti ama to'y sikog ko. Anya? Nagalas mo day nga imbaga anakan kan? Iso ana say-saya at salangan. No agik katak dito ma'am. Ni, apay nga gikat ka nga eh. Apay, kurangam ka diti ipapasweldo kan ka? Saan, ma'am? Amangan no agbaliw ti asawak. Amangan no agtalnan. No agikatakon iti trabaho. Agim imon namin kanidante. Nangro na itatama si Kugak. Imbaga na nga itaakla ka nung agsikog manen. Idi agkatrabahuan kamin kanidante. Nairanranan tumat ngamin. Aniya? Tsak amon na niya ti aramidak, ma'am. Mababainak pa yan ka ni pari Dante. Ay, tinapatag. Awan ti madingar aramidan nyo. Panagnakamkid di kan kuha na, abidot ti pampanunutan na. Basta awan dagres resign, Delia. Sayang ti trabahom na ibatamkit din. Kapulang iti awan kas iskan na abanag. Delia! Apay ka dito ni. Nabartag ka manan. Ada aklaang mo't dito eh. Adda na kay baga kanya ka nagkuyog kayo kini Dante je sentro. Napan kayo ka di nag-date, ha? Nagkuyog kami nga agpaiso. Ngam napan kami nagkita iti tela. Usaran mo iti pagdaitan. Woo! Sana ka mamati. Imposible no tela lang ti ginagarayo, Jay. Jay, kung makaduam a babae ati kakuyog mo. Ado ti tela a ginatang mi. Kat di mi kabailan a bagkatan. Anya kamot ng Tony. Apay ka di akas tatira aramidam kanya ka. Ang grason ka pa yun. Titakyag ko. Tatang, ipatang ni nanang. Di mo kumamot ng ran. Tay sakit mo pa yun, tinam. Wan, gaputa kakahasin iti pampamayam. Uray ubingak. Ammo ka maditir aramidam kininanang. Nalabos kan tatang. Ano ya? Agpada kayo nga gina! Di ta kayo manlayan! Dennis, anak. Saan arumbang akas jay tinaramid mo iti amam? Di mo kuman ululitan ti panangbog ka mo kan kuana ha?
Masyanak ngamin kan nanang. Kanayon nakadangran ni tatang. Uray no kasta. Di mo pagsasawan ti amam. Nakulapan lang ti panunot na. Gapu iti panagat-atap na. Basta, jak kanunungan ti aramid na. Bayat ti panagdakkel ko. Tilatan pa ng kabkabil na kan ka ti kanayon na makitak. Iso adi na ko makagura. No dilawak ni tatang. Kanayon ko maalaglagi pam. Asaan arumbang asong batam tinaganak mo? Wan, nanang. Lakay, dagasin nakman inton malum ije pwesto. Abay, ada karagam? Adda nga rod. Adda nga minangtad itinatnatang. Kat jak mabagkat. Una. Urayan naklatan ni Jay. Masapa ka kading agritira? Wen lakay. Ay, bagkatak ko maidikal man dagi jay anatang. Ngam jak mat kabailan. Dakkel mat ngamin ti tiyan ko. O sige. Urayan na kay Jay. Dagasan ka. Anyan ti asawak. Nalipatan naksamot din asukunan. Awan ka di pa iti text na, no pa umayan? Ay, awan nga rod pare. Jak pa'y maawagan. Anya? Kasano nga itan, nadagsan pa'y dagit awit mo. Ay, awan nga rod Ibatik sa langan no saan nga umay. Amangan no madadaal dagitan natang mare. Sakat awan serak tayo inton bigat. Ay, dayta nga rod kad. Mare, itulod ka langan. Anya, amangan adda nga agatap. Saan mat siguro? Makita namat no bilang a binagkat ko ti kargam. Sa bagay. Alang arot pare. Kat agyaman ak unay iti panangijayam iti tulong mo. Dennis, anak. Simbangpot ka din ti amam. Wan, nanang. Anya? Ayaba man nga rod. Ta isarak na dagiti awit mi anatang. Nabartak mat. Isumat lagayam adinak sinukon. Alang rod. Tulungan ni uncle mo Adante amang isarak ka dagiti awit mi. Wan, nanang. Nangagutinagan ni Dante. Abaya nagkuyog kayo, ha? Intulod ko lang ni bakat mo, pare. Tadi na maawit ti kargana. Aniya? Tony! Guston! Pudno ti atap ko niya. At sa relasyon niyo! Di mo kumandanugan ni Dante. Tinulungan naklaan. Tay sakit mo pa ito yung lalaki! Gusto ko man, pare. Awan ti madi nga intensyon ko. Awanan kay tibain. Yan na tayo. Saan? Saan? Di mo kumapanlangan! Saan? Pare Dante! Pangasim dili ha. Pakawanan na ko ma. Nabarta kang idikalman. Isuan na pang urko ni Dante. Aglablabos ka, Tony. Gapu iti panagat-atap mo. Nadangram ni Dante anang tulong kanya. Diyak ing gagara ti panang pang-urko ken kuana. Nakulapan lang ti panunot ko. Nabarta ka. Diyak mo tinararamid ko. Sige. Mapan kay di ospital. Kat anusam agastusan ti pan naka-ospital na. Gaputan na donor ti ulo na iti panang pang-urmukan kwa na iti bote. Kan urayom. Taidarom na ka ni bakit na. Tulungan na ko, Madelia. Pangasim. Diyak kaya ti mabalod. Uray gastusak ti pan naka-ospital na. Dayta ti maganap mo gapo iti nagmadi nga ugalim, Tony. Mamartag ka lang arudan. Manangimon ka pa'y. Delia. Isuan na sa isaya at no agsinatan. Ha? Diyak ka sa pulan ti asawa akaskan ka. Anak ko. Ay na, anak ko. Pagtungtungan nyo ka di anasaya at daita. Si kamot, Tony. Saan nga min anasaya at ti managatap, anak ko? Gaputa iso daita ti mangitunda iti panakadadaal ti pamilya. Agbalbaliw ka kuman, Barok.
kat dumawat ka ti pamakawan ni Dante. Uwan nanang. Kat napakawanan nakmat. Delia, bakit? Pinakawan ni Dante ti asawak Mr. Lonely. Ket manipod idin, nagbalbaliwen ti asawak. Ita, nasingeddan iti tunggal maysa. Ken binaliwan nan anaming pinsan ti ugali na. Alakastan, ket agyaman unay. To'y pagayam mo, Delia. Pagayam Delia, pudno launay ti kunada, anu maminsan, urayen pa'y ti tao, nga adda maisagmak, gapu iti aramid na, sa agbalbaliw. Dayta tinapasamak iti asawam. Nasaya ata nagbalbaliwan ni Tony. Tala, sapay kumatag na nayunan dayta apa nagbalbaliw na. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailinga di tinagan Adelia, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Ernalyn Ansyong. Ken iti matdireksyon, Virgie Paclay. Musical scoring ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.